Tá trúr cholíní ag dul ar a léinte sira. Tugann siad taxi go dtí an téirfort. Seacolann siad an magáiste isteach ag an dasc chlóiritha. I gcafé an airport, ólann siad cup an té. Tá siad ag smuíneamh ar a tíre dheas. Anois tá siad ag teacht féin mhrasúil. Feicin siad linn snómha. Tá áthas orthu. Anois feicin mid na cailíní ag imirt cisfeáil ar an tró. Tá an aimsir go hÁlann. Den oíche, téann siad go dtí bial an deasa agus bíonn siad ag dasa. Imreoir gcuirtithe. Tá cluichí amáíochta ar siúl. Tá lán daoine ag féachaint ar an cluiche. Titan imreoir amháin ar an talamh. De réir d'ailrimh tá sé gcuirtithe go dona. Téann an traenála leis go dtí an tospadail, an rain timpiste agus éigeandála. Tháinig siad ar a trí a chlog agus anois tá sé a cúig, níl an traenála sásta. Anois tá an bhuachan ag caint leis an doctor. Tá a cos briste go dona. Ní beidh cead ag an múchail fuairt a imirt go ceann cúig mhí. Beidh sé óbal de fihil a imirt. Na déagóirí croga. Tá sean áir ina lí ina laba. Tá sé ag salabóistí leas muid. Téann an fear síos saire agus tá ufos air. Mar tá an cisin faoisce. Líon an seanáir amach tríd an inneog. Gléann sé ar cúnamh. Tá buachail agus cailín ina si ar an mola. Clusin siad é. Téann an buachail go dtí an fear san inneog agus cuireann an cailín fios ar na seirbhís si éigeandála. Tugann an bhrigód dóiteáin agus tarrtháilann siad an seanáir but. Anois tá an seanáir san ospidéal agus tá na déagairí tagtha ar cuairt chuige. Gabhann an seanáir bricas mór leo. Obair dhéan, tuirthí maithe san Ardteistiméireacht. Téann Deirdre go dtí an gCarmarthóirí. Bua leithí ceimeach a dhéanamh in ollscoil na Gáilíne. Tá ceithre chéad phointí a teastal. Buaillann sí le cara. Níl Deirdre óbalta dul leithí mar caithí sí obair a dhéanamh. Bhí fríon cara eile dí ar maith leithí dul leis go dtí an scanán. Tá brún orthu ach níl sí óbalta. Tá aiste le déanamh icí. Tosaíonn sí ag obair go dtíon. Tá imní ar dhead gúil Deirdre ag obair an amracha. Ach déir mám gúil Deirdre cílbhir agus níl ann ach cúpa mí. Chuí air fuair Deirdre ceithre chéad chuige puinte agus tá siad tílte go maith aici. Mula na cairde go léir í. Téann Deirdre go dtí an ollscoil chun clárú a dhéanamh. Tá si an sásta anois. Ag teic sóil sarang. Tá múntóir sarang ag múna mata. Tá sin a seasamh ag an chlár bán. Tá daltaí go léir ag éisteacht léithí, ach a bhain líon. Tá líon ag teic sóil. Feicin an múntóir é. Tugann si an fón mhaith. Tá fear gcuirthi. Anois tá líom in oifig an príomhide. Rith sé rialacha na scoile. Cuireann an príomhide glé ar mhóthair líom. Éirann si ar an mhóthair teacht isteach. Tá líom agus a mhóthair ag caint leis an príomhide. Níl a mhóthair sósta leis. Cuireann an príomhide líom ar fionnairí. Tá brún ar líom. An Gaeilge, seod luachmhar agus cuid dar dultúr. Tá tomás agus móra ina seasamh os cór seop a ciúil. Tá áthas orthu an Gaeilge a eicleáil. Téann siad suas ar an idirlín. Agraíonn siad tuairis chun na Gaeltachta. Gaeltacht, bíonn siad ag coint os Gaeilge, ag dousa agus ag imirt cisfeáil ar an tráth. Gach leo an tugann siad páirt i gCorcaill cainte an Gaeilge. É sin móra le radio na Gaeltachta agus féachann an bhuirt acu ar TG Cathair.
Bhain Móra agus Tomás Gradam ón príomhide, as an gaeilge a nártú sa scoil agus sa counter. Michiel hu, Michiel sin. Tugan grúpa de ciúltóirí tradisiúnta le céile ag amlún agus tréis na scoile, gach lún agus cédín. Cluchtan siad gadíon, gadí a cuag a clug. Bíon pórt nua le fáilam go minic, agus níl sin éisca. Éirín lo ag flá an cunté, agus anis a rís ag flá an cuaga. Bhui dheire, téan siad gadí flá ceol na héireann i litir ceannan. Tá an bua acu an sin, agus colúran an scoil go léir a mua le hithe ceol i thola na scoile. Tá gachtain a ansósta. Tine sa seomra aclimíochta bhaile. Tá trúr daltaí agus múntúr sa seomra tíos agus iad ag ullmhú béile. Go tobann, té an fricton trí thinne. Amach léamh go léir, ársa an múntúr. Brisean si an glinin an alarm, ruin si an cnafa. Clusin na daltaí, amach gamal, an galara, tá siad a líonta anois san inid tunnel. Glaon múntúr an rulla. Múc an burt múntúrí an tine sa seomra tíos na múctúrí doitán. Téan na daltaí a rás isteach sa scoil. Déir an múntúr leis na daltaí bheith níos cúramí as seo amach. Tá cocht foilama acu. Ag campóil cois farraga. Tá an Ardteistiméireacht thart. Tá Tom agus Peter ag iri dul ag campóil cois tró i Loch Garman ag an deireadh seachtaine. Muinneamh maith sa mam. San ionad campóla cuireann siad suas gá phobal. Tá siad ansósta leo féin. Cain siad go dtí an tró, ach go tobann tosaíonn sé ag cuirbháistí go trom. Tá gaoi ó fósach am freisin, agus mar bhar an dunas tá na pobal siad. Glaon Tom iad le róg bhfuil siad fluch bóite. Déir dad leo dul go dtí an tóstán áitiúil. Tá aithne ag dad bhainisteoir an óstán sin. Tá na druthracha in óstán na faile anois. Agus a géthe béle deach. Is olc an gcuí nach séadan de gcuine éigin sa peadar. Fáibanna so síolta ag cur isteach na dégairí. Bhí clár an teilifís na déanaí mar gheall fáibanna na nóg inniu. Pléan mám, dad, Sean agus Móra an teaglach go léir an clár. Tá an scéal go scanrúil sa tír dar le Móra. Bíon brú mór na scrúduithe na daltaí agus tá córas na buintí go thuafósach fad. Bíon daoine óga áirithe i caitheamh ól agus drugaí. An sin tá fáidh mhór na himreacha dhiaisteanna na diastaíochta in an freisin. Bíon a lán daoine óga an tíre ógáil. Tá súil ag móra go mbeidh feabhas an scéal, so le bhagan siúlta an spill.